Jesus said, you have done it again. Jesus, yeah. Ay, linn tegn. Semiz inn tegn. Mo koz zafer la, pa bon. Semiz inn tegn. Inn tegn zafer la. Wi. Ay, la ta. Eh, be kouma linn tegn? Eh, sa ki tegn, tegn otomatik. Non, kan mem bizin kwi. You make possible. Jesus, yeah. Mo krwar li bouze la semiz, li pa bon. Zafer la bouze. Non. Mo krwar li bouze ar difil la, sirman. Ah, li la mem la. Mo krwar li bouze. Sa. E, sa ble la, ti bizin alime, pa alime. La ti bizin alim ble. Donk, ki to met ladan? Pa fer nanye. Pa alime. Kan zafer la, mo krwar sa ki ena, sirman sa ki ena la. Bann pwason la pa mor. Ankor problem la ladan. Mo pa pe vinn kote isi. Kapav met sa direk. Pa marse. Sa napa ka plug. Seye pez to bouton. Me bizin ble, li pa ble. Si met plug la direk, ay la. Sa mo kapav pou etenn, ha. Sa mo pa kone. Sa mo li les koumsa. Bonswar zot tou, bonswar. Trouve kay sinwa la. Jesus, yeah. Ay, mo met sa la. Ay, ki fer pa peze? Ay la, isi. Li pa bon. Ay. Mo kone ki mo pou fer la. Ah, zut. Mo bizin bouz inpe la. Tann la, zot, mo fer enn ti sez la. Atann, sa pe bouze. Bon, sa seki mo fer, mo bouz sa la. La, meyer la, hein? Mo met mo live par la. Coromandel. Mo ti anvi partaz experyans dan Legliz Universal, ok? Enn bon experyans. Ou enn move experyans. Tous les deux. Move ek bon, tous les deux. Ok? Savedir si mo tann, hein? Jesus, yeah. Mo pa kone kouma invit ou. Comment setting, translate, star, comment, da, da, da. Bon, ok. Bonsoir, bonsoir zot tou. Bonsoir. Bonsoir. Anfet, mwa, mo pe trouv ou pe fer live depi bien lontan apropo legliz, tousala. Me mwa osi, mwa enn kretien. Me lerla mo ti pe anvi partaz enn experyans ki mo'nn veki dan sa Legliz Iniversel Coromandel la. Wi. Anfet, mo konn legliz depi 2012, kan li ti ankor, bon, li pa ti ankor Coromandel, li ti Sinema Roxy. Wi. Lerla, laba, mo pa ti pe tro, mo pa ti ankor konverti, lerla, mo pa ti ankor pran batem nanye. Me mo ti pe ale, pa boukou, bien tigit. Lerla, apre, kan li vinn Coromandel, Legliz Iniversel Coromandel, e lerla, mo ti pe ale, e mo ti pe ale souvan. E lerla, enn fwa, mo rapel, ti an, mo krwar ti an 2018 par la, mo pe rantre, mo pe marse, e ti ena enn mizisien avek enn ouvriye. E kan mo pe marse, la, mo trouv bann la pe boufonn mwa. Me a sa ler la, mo inn etone. Parski ouvriye la, li fer lapriyer, ek zot dan lapriyer, tousala, me mo trouv zot pe boufonn mwa, kouma bann, kouma dir, dan sosiete, kouma bann dimoun normal ete. Me lerla, mo koumans gagn dout. Me zour mo manz boukou. E aster la, ki'nn arive, enn lot fwa mo ale, mo al laba, e ti ena enn paster mem, li inpe aze. Wi. Me kan ti koze mo lame. Lane dernie. Wi. Wi, wi, mo lame, mo pe ekout ou. Mo ferm sa laport la. Mo ti pe asiste paster la, ti pe fer so reynion. Wi. Me lerla, mo trouv paster la, li pe koz ar mizisien la, zot pe ziz mwa, zot pe boufonn mwa. E kan mo'nn remark sa, enn fwa la mo'nn remark li bien. E lerla, zis kan mwa mo'nn get li, li'nn etone, lerla, li'nn dir koumsa, kouma dir, li met enn pretex, li dir koumsa, swadizan, lemal ki fer nou krwar dimoun pe koz nou koze pe riy. Ok. Ou pe konpran? Wi. Me lerla, mwa, mo pe servi mo lozik, ou pe konpran, sa ki mo'nn trouve, li pa kapav fos, ou pe konpran? Lerla, kontigne, mo kontign ale, lerla, sa la, mo ti trouv paster la ti zour mwa. Ou pe konpran? Li'nn zour mwa, li'nn zoure pou fer mwa tande, mo ti pas pre ar li. Wi. Me lerla, mo koumans gagn bann, mo koumans degoute, ou pe konpran, parski zot dir ena fo profet, tousala. Wi. Wi, wi. Wi. E paster la ti dir enn mo ki, kouma dir, vreman inn bles mwa, ou pe konpran. Li'nn dir enn mo, anfin, mo pa kapav dir mo la isi, parski li vilger, me sa ti bien bles mwa sa zour la. E mo'nn santi mwa, kouma dir, kouma pou dir, mwa, kouma dir, tetanize ek dan langwas, parski ou al enn legliz, ou sipoze, kouma dir, gagn rekonfor, prezans Bondie, me ler gete ou pe gagn lekontrer. E mem kan mo ti pe priye dan lotel, ena enn bann paster mem parey, Sa la ti resan la, dan mwa me, mo ti pe priye, mo ti pe al dan lotel dan dimans, e mo pe priye, kan reynion fini, mo pe priye dan lotel, e mo trouv bann paster pe riy mwa, pe boufonn mwa par deryer. Kouma ou kone li pe riy ou, pe dir ou non, ou tann li pe dir ou non, kouma ou sir li pe boufonn ou? Zot pe get ver mo direksion, ou pe konpran. Ou kone, kelkefwa, ena dimoun pa pe koz nou koze, me nou ena tandans, vi ki noumem, petet nou ena enn problem dan nou latet, nou panse ki dimoun kapav pe koz kont nou. Ena kout li vre, ena kout fode nou sir, ou konpran? Mo pa dir ou ki paster, ki lezot dimoun zot bon. Li kapav seki ou pe dir li vre, me at the end of the day, se bann dimoun, se pa Bondie. Ou pe al legliz pou le Père, le Fils, le Saint-Esprit. Mo osi mo'nn gagne tousala seki ou pe dir la. Me mo pa aret worship, mo'nn konn le Père, le Fils, le Saint-Esprit, apre mo'nn al legliz. Mo pa'nn al legliz akoz sa bann dimoun la. Ou si ou pa pe al legliz akoz sa dimoun la, ou pe al legliz akoz ou Bondie. Alor, ninport ki zot fer, zot paster, fos profet, whatever they are, ou pe ale pou worship ou Bondie. Ou pa laba pou get dimoun, parski zot sorti dan lemond, zot vinn dan Moris, ou pa expect ki zot 100% korek. Si ou'nn get inpe mo bann video, mo'nn explike inpe ki bann challenge mo'nn gagne ek bann kretien, ki vreman sa pa koz zot, ki mo pou aret al, mo pou aret fer kominik avek mo Bondie, parski Bondie ki sanz nou, Bondie ki'nn swazir nou, Bondie inn swazir ou. Alor, les zot fer zot boufon, les zot dir seki zot le, ou si ou sinser avek le Père, le Fils, le Saint-Esprit, whatever ki dimoun pou fer ar ou, no matter kouma zot koul ou, whatever ki zot fer. Hein, si ou'nn inpe lor mo live, ou'nn ekout mwa koz inpe, ou focus lor ou Bondie. Les zot koze, les zot boufone. Zot ti di boufonn Zezi, le Fils de Dieu, zot inn boufonn bann dimoun, Moiz, Abraham, me nou, nou dan nou lepok la, pou ena dimoun pou boufonn ou, pou boufonn mwa. Alor, nou, seki nou fer, nou focus lor Bondie, pa fatig ou, pa depress ou lor bann dimoun ki dan legliz. Nou pa al legliz akoz dimoun, nou al legliz akoz le Père, le Fils, le Saint-Esprit. Ou pa'nn rant ladan, kouma mo dir ou, boukou dimoun dir, mo'nn rant ladan, ou pa'nn rant ladan, ou'nn aksepte le Père, apre ou'nn vinn legliz. Alor, sa bann dimoun la, li pa donn ou enn bouse manze, sa bann dimoun la, li pa aste linz, li pa donn ou, sa bann dimoun la, li pa donn ou kas pou donn ou zanfan. Ou pena pou konsantre lor li boufonn ou, li pa boufonn ou, li pa ou problem, les zot arann zot kont ek Bondie. Eski ou konpran mwa? Alor ou pa bizin fatig ou latet ar sa bann dimoun la. Relax ou, dir Bondie, mo pe vini pou twa, les zot boufone, les zot koze, les zot dir seki zot le, to tousel mo vre Bondie. Ou konpran? Pa les sa fatig ou. Ou pou fer, mem ou pou dir sa an live, ena dimoun zot kapav pans sa dan enn move fason. Kouma mo dir ou, wi, bann dimoun ki dan legliz, se pa bann Bondie. Bann paster ki dan legliz, se pa bann Bondie. Mwa osi, mo pa enn Bondie. Ariv enn ler, mo fote. Donk, ou konpran? Me selman mo focus lor Bondie. Eski ou konpran? Ou pena pou kas latet. Mwa osi, mo'nn gagn sa bann kou la ki ou pe dir la, la, la. Me selman, mo pa'nn aret worship le Père, le Fils, le Saint-Esprit akoz sa bann dimoun dan legliz la. Mo focus lor Bondie. Li'nn swazir mwa pou fer enn travay, li'nn swazir ou pou sanz ou leker, pou fer enn travay. Kontign mars avek le Père, le Fils, le Saint-Esprit. Amen. Pa fatig ou latet, pa fatig ou latet sa bann zistwar la. Lezot persekision bizin fer, ekout mwa bien. Tou dimoun ki al legliz pena persekision, savedir zot pa pe mars selon volonte Bondie. Si ou pe al legliz, ou pe trouv persekision ek paster, ek profet, ek dimoun, savedir ena enn lalimier dan ou, ou oblize pas par la. Napena kat sime. Bondie bizin sanz ou pou elev ou. Bann dimoun ki pa pas par bann tribilasion, zot pa kapav elve ot dan lavi. Ok? Si bann la pe boufonn ou, dir mersi Segner. Amen. Dir mersi Segner. Non, pa vinn get get mwa laba. Mo tonton pe louk louk mwa. Amen. Kontign fer ou, se pa bizin ou gete ki dimoun pou dir ou. Ou focus lor le Père, le Fils, le Saint-Esprit. Ou kapav kontign koze si ou le, selman mo pe dir ou, si Bondie inn call ou, sa bann zafer la bizin pa fatig ou, an. Parski ou, ou bizin telman kontan ou, ki no matter ki dimoun dir lor ou, ou kone ki Bondie inn swazir ou, ou la pou enn rezon, Bondie inn met ou dan enn legliz pou enn rezon, Bondie inn met ou dan sa fami la pou enn rezon, savedir ou ena enn lalimier dan ou ki pe fer zot ki pe fatig zot. Eski ou konpran? Mwa, frer, mo bizin kit legliz akoz bann paster pa kapav get mwa. Telman mo priye, zot boufonn mwa, telman mo pe priye. Bann demon dan zot sakouy zot, pa le les mwa kontigne. Selman, pa akoz sa paster la ki mo'nn aret worship mo Bondie. Mo fer mo live, mo priye, bann vwazin vini tape, bate. Pa akoz zot ki mo pou arete, mo pou kontign worship le Père, le Fils, le Saint-Esprit, parski se zot ki laverite, se li ki vre Bondie. Eski ou pe konpran mwa? Pa fatig ou latet dan sa bann zistwar la. Kontign koze si ou ena, me selman mo repons li sa. Wi, mo bien konpran sa ki mo dir. Me anfet, lerla mo ti pe pans pou sanz legliz, ou pe konpran. Wi, wi, li pa enn problem. Sanz ou legliz, dir Sintespri, dir Sintespri, to'nn swazir mwa, Sintespri, zordi, Sintespri, to gid mwa, donn mwa enn revelasion, fer enn kikenn fer mwa kone ki legliz mo pou ale. Bondie, donn mwa enn legliz kot pou ena lapwisans di Sintespri. Donn mwa enn legliz kot pou ena bann revelasion. Amen. La pa ale si ou pa kapav ale. Universal, mo'nn ale, guys, mo'nn arete ale sa legliz la. Amen. Aster la, mo pa ziz legliz la. Si ena dimoun pe gagn zot gerison, mo pa kapav dir zot, me Bondie ki zize. Aster la, zot, zot bizin kone ki legliz zot ale, pa akoz enn sertenn legliz, bann paster, bann dimoun pe fer move, savedir tou legliz li pa bon. Ena legliz ki bon, ena bann paster ki bon, bizin Sintespri gid zot tou sinpleman. Amen. Wi, me ofet, Universal, ki experyans ou'nn veki laba? Mwa, mo pa'nn fer boukou lexperyans, mo'nn al enn sel zour, mo'nn asize, apre mo pa'nn real laba ankor, parski mo pena zizman pou zot, kouma mo dir ou, mo pa kone vreman, mwa, mo pa'nn santi mwa alez, tou sinpleman, mo pa'nn reale. Aster la, boukou dimoun ki sorti dan larelizion, zot santi zot alez dan Universal parski bann la pratik enn ta zafer. Bann zafer inpe relizies, relizies. Alor, zot santi zot bien e zot santi zot gagn kouraz, me mo pa kapav dir nanye, se ant zot ek Bondie. Parski sak fwa kan mo al legliz Universal, mo santi mwa bien lour, mo gagn lenerzi bien lour. Be, a se moman la, ou bizin pa ale. Si Sintespri pe fer ou konpran ki ena enn zafer pa bon, pa ale. Wi. Se Sintespri ki ou bizin ekoute, ou pa ekout personn. Parski dimoun pou dir, "Wi, mo'nn al sa, mo'nn al sa legliz la, mo'nn gagn tel, tel experyans." Ou kan ou ale, Sintespri ar ou, Sintespri pou fer ou kone zafer la pa bon. Ou pa neseser rant dan bann zafer ki dimoun pe dir ou, deza ena Sintespri ar ou. Sintespri pou fer ou kone kot ou ale. Boukou dimoun pou vini pou dir, "E, tel, tel zafer, padma, padma, kan mo ale." Zafer la pa bon ditou, guys. Zafer la pa bon. Dimoun la, dapre li, li ena bann move zafer, li, kan li ale, li santi li bien dan sa bann move zafer la. Twa, to enn dimoun to konsakre, to ena Lesintespri, kan to pou al laba, Lesintespri pou fer twa kone zafer la pa bon. Ekout Lesintespri, si ou ena pa legliz enn sertenn tan, se pa legliz ki pou fer ou gagn paradi. Se ou lintimite avek Bondie. Plizier fwa mo'nn dir, komie letan ou pas ek Bondie, sa ki inportan, se pa sa legliz ou pe al sof ban dan dimans la. Mo pa dir ou li pa bon. Mo dir ou, si ou bizin arete, arete, dir Bondie gid ou. Dir Sintespri donn ou enn direksion, pa al dan tou plas. Ou konpran? Ok, mo konpran. Ofet, kouma dir, mo'nn gagn, kan ou'nn explik mwa sa, mo'nn gagn pli, mo'nn gagn eklersisman, ou konpran? Lesintespri donn ou eklersisman. Me aster, dir mwa enn zafer, eski legliz oblize ale sa? Anfin, kouma dir, si ou priye lakaz kot ou, eski li bon sa, oblize ale legliz? Ou kone, mo pa pou kapav dir ou si li bon, si li pa bon. Legliz enn bon zafer. Boukou dimoun ki fek konverti, zot pa ankor gagn direksion legliz, li ed mwa. Pandan 25 an, 25 an mo'nn al legliz, se parski mo'nn bizin direksion. Kan mo'nn sir, mo'nn konsakre mwa ar Bondie, mem si mo pa legliz, pou mwa, li pa enn problem, parski mo deza konsakre. Me legliz enn bon zafer. Si ou gagn bon legliz, Lesintespri pe pous ou pou al legliz la, ale. Napa aret ou legliz. Tan to trouve ki vre ou bizin enn lafors, enn kouraz, al dan legliz la. Hein? Legliz li inportan. Mo pa dir zame, mo pa'nn dir legliz pa inportan, guys. Kan mo prese, mo dir zot ki bann zafer ki pa bon. Amen. Me legliz li inportan. Si Lesintespri inn amenn ou dan enn plas, li dir ou, konsakre, Lesintespri trouve ou feb dan sertenn fason, ou bizin al ou legliz. Pandan 25 an, mo'nn al legliz tou mo dimans, preske tou le semenn, trwa fwa, kat fwa par zour, guys. Mintnan ki to trouv mwa enn de kout parle, parski mo deza vreman mo konsakre ar Bondie. Mo'nn ariv enn level kot mem mo pa al legliz, li pa enn problem pou mwa. Me ena boukou dimoun, me selman 25 an mo'nn al legliz. Mo pa'nn aret pa al legliz, eski ou konpran? Me bann dimoun ki fek konverti, ou bizin al legliz. Ou bizin al ou legliz. E si, asterla si ou trouve legliz la pa bon, lerla ou kite, Sintespri mem pou pous ou pou ale, ou santi enn lourder, kan ou al laba, ou pli afebli, ou santi ou agase. Bann la pe sante, ena dimoun vinn sante dan sa bann koral la. Zot pa konsakre, zot ena dormi ek garson, tifi, bann zenes la, apre zot pe vinn sante. Be pena. Wi, na pena. Pena lonksion. Me legliz inportan. Ena dimoun zot konsakre. Wi, me dir ou, bann, zot fer bann sante, zot sante, Nalini, God bless. Sa bann sante la, kouma dir, bann dimoun lokal pe sant sa, me kouma dir, di, olie kouma dir, ou santi ou bien, me kouma dir, kan ou tann sa bann sante ki bann la sante la, ou santi ou pli mal. Mwa, mo'nn dir dan mo bann live, bann dimoun ki pran sega monden, apre zot met sante Bondie, li pa bon. Kifer ou pe fer sa? Wi. Sa pa fer sa. Sa ki ou dir sega monden la. Ofet, sega moden, se sega sa, non? Sega. Bann sega, sipa, bann sega normal ki danse dan lotel. Sante Zezi, ou pe konpran. Me le problem, frer, kouma ou apele, ou pa'nn dir mwa ou non. Siouple, dir ou non. Vimles. Pardon? Vimles, Vimles. Vimles. Le problem ek bann dimoun kretien mintnan, zot pa ase konsakre pou ki Bondie kapav donn zot zot prop melodi. Zot zis anvi al sante dan legliz, zot zis anvi dimoun trouv zot. Lerla zot pran sega, zot mix avek, li pa fer, Bondie pa dakor sa bann zistwar la. Me vi ki zot pena, get sa, zot pa konsakre pou ki Bondie donn zot bann melodi, donn zot bann nouvo parol, parol tire dan Labib, me bann nouvo melodi, bizin konsakre, bizin kapav fer par zot. Me zot pa fer, ki to pou fer? Wi, sirtou ena bann, boukou bann zenes la, ki bann la zot bien difolte, ou pe konpran. Anjani, mersi, share live. Se sa. E fode ou gete kan sa group de zenn la, kouma dir, ou pa anvi al ladan, me selman zot, kouma pou dir, zot arsel ou pou rant dan group de zenn, zot fors ou, e li enn vremem, li enn pert de tan. Li dimans ou ale, midi fini, sa enn kout la, ou bizin res dan group de zenn ziska 3 er, me ou pena enn lavi pou ou bizin al travay, sa bann dimoun la, zot zenn, zot ena zot paran pou fer pou zot, me zot lib. Be konpran. Be wi, be selman zot arsel dimoun vinn dan group de zenn, vinn dan group de zenn, kan ou fatige, ou pe rant lakaz 4 er enn dimans, apre demin ou bizin al travay, sa ou bizin al swiv. Ou kone, frer, li pa evidan. Dan travay Bondie, pena arsele. Si enn kikenn dir ou rant dan group de zenn, si pa fer interseser, ou santi ou, kouma dir sa? Ki ou dir harass, koumsi dire, wi. Wi, wi, wi. Sa ou pa rantre, savedir Bondie pa'nn apel ou. Si Bondie inn apel ou, kan dimoun la pou dir ou, pou kontan, ou leker pou sote de zwa. Mem li pran minwi a lot minwi demin, ou pou dakor pou res dan zafer la. Mem ou pa peye, mo'nn deza fer, mo'nn fer camera woman dan legliz, mo'nn filme bann gran om de Die, mo poste pou zot. Zame mo'nn gagn recognition, me mo'nn fer li ek mo leker. Mo ale 6 er tanto ziska minwi gramatin. E, bann la pa kit mwa lakaz, en, deor, pa petet a Moris la. Mo'nn fer sa pandan 6 an. Me mo leker ti ladan, mo leker. Me bann dimoun ki santi zot arsele, kouma ou pe dir, dimoun pe fors ou, si ou santi bann la pe fors ou, li pa ou lapel, ou pa rantre. Me kan enn dimoun dir ou, "E frer, vinn fer interseser, frer, vinn sante," ou santi enn lazwa, savedir Bondie inn apel ou. Me si ou santi ki bann la pe arsel ou, li pa ou lapel, ou pa bizin dir tou dimoun bann la inn arsel ou. Non, non, pa'nn arsel ou, bann la inn zis dir ou, me selman se ou desizion si ou anvi ale ou pa ale, se ou ki desid sa. Se pa bann la arsel ou sa. Asterla, ena dimoun, wi, zot kontan forse, mo pa dir ou non. Ignor zot, li pa ou lapel, pa ale. Si ou lapel, ou mem, mo dir ou enn zafer, ti ena enn legliz dan Moris, mo pa pou dir ou nanye. Pa pou dir ou non la. Mo ti fek vinn Moris, mo ti pe pas par bann persekision. Telman mo ti santi mwa mal, mwa, mo ti deza enn paster. Mo'nn al demande pou al pas balie dan legliz. Mwa, mo ti anvi fer kiksoz pou Bondie. Mo'nn al pas balie, mo pas sifon dan sa legliz la pandan 6 mwa. Mo pa'nn gagn sou ar sa, me selman mo leker ti ladan. Mo pa santi mwa arsele kan mo pe pas balie devan dimoun, ni pas sifon, parski mo kone mo rekonpans li lao. Me si enn dimoun santi li arselman kan dimoun pe dir li vinn fer kiksoz pou Bondie, pa bizin fer li. Pa forse, Bondie pa kontan kan to forse to fer so travay. Bondie kontan to fer li ek to leker, to fer li ek to nam. Si koumadir li pa pou, pa fer, pa fer li, apre dir, "Eh, bann la inn dir, ayo, bizin fer sa, bann la pe obliz mwa." Non, bann la pa obliz ou, li, bann la inn dir ou enn zafer. Aster la, dapre ou mantalite, swa ou pran li pozitif, swa ou pran li negatif. Ou konpran, li koumsa sa. Li depan ou mantalite, ki kalite ou konekte. Mwa, mo'nn al pas balie, mo'nn al pas sifon devan dimoun. Pandan 6 mwa, mo'nn fer li, mo ti anvi fer kiksoz pou Bondie kan mo'nn vinn Moris. Hein? Mo dir, mo ti pe deza prese. Me mo'nn fer li. Mo pli pena laont kan to, mem to pran balie, to pe al netway twalet pou Bondie. Lao to rekonpans li gran. Eski to konpran? Wi, mo pe konpran ou. Vwala. Me mo'nn bien kontan, koumadir, ou'nn sere mwa, ou'nn donn mwa bann konsey la, mo santi mwa, koumadir, inpe pli mie. Parski... Non, me mersi, ou'nn vini, mo kontan kan mo gagn bann dimoun ki vinn koze bien zanti, pa vinn zoure, mo kontan. Se pa ki mo pa kontan koz ar dimoun, me ena dimoun, zot insolan, hein. Akoz sa, mo pa tro pran bann invite. Wi, me ofet, mwa ena enn kamarad, li osi li kretien, me ofet li bizin boukou gid, parski ofet li gagn bann persekision depi so lakaz mem, akoz, ou kone, li indou e li kretien, me li pa tro kapav al legliz, me selman li'nn dekouver Zezi par limem. Ou pe konpran, mem personn pa'nn vinn evanzeliz li. Me ofet, li abitie rod boukou bann gidans, koumadir. Me la li pa, anfin, la li pa la, me si lot kout ou fer la, eski li pou kapav rantre? Wi, si, wi, biensir, pourkwa pa. Depi sa mo kone, wi. Ale, ale, ok. Me anfin, mo dir ou enn gran mersi. Mersi ou mem, ou'nn share ou lexperyans e mo panse lodians inn apresie, mo'nn fini gagn 36 dimoun. Wi, wi. Non, ofet, depi lontan mo ti anvi, depi, mo krwar depi lane dernie, mo trouv ou pe fer live. Amen. Me mo ti anvi toultan rantre partaz sa, me... Non, li bon, ou bon partaze, li bon, hein, bann dimoun. Okontrer, kan nou diskite, dimoun, zot gagn pli enn gran eklersisman, e ena dimoun kapav pe pas dan seki ou pe pase, zot pa pe kone ki pou fer. Zot kapav li pa anvi al legliz akoz tel, tel zafer, me nou pa al legliz akoz sa dimoun la. Si to pa santi twa alez, mem to pa santi twa alez dan okenn legliz, worship to Bondie lakaz Bondie. Si to ena pou al legliz, Bondie pou gid twa kot pou ale. Me napa kit to Bondie akoz bann dimoun ki dan legliz. Se bann imin, se bann imin ki sorti dan mond inn rantre. Zot pa Bondie, ou konpran? Pa expect de gran soz ar zot. Avek enn zafer mo dir ou, enn zafer, ena defwa pou remarke, bann non-kretien, zot pli zanti ki bann kretien mem. Bann, wi, wi, li definitivman, mo kone, mo'nn pas ladan, mo kone. Mwa, bann dimoun ki ed mwa, se pli boukou bann mizilman, hein. Mo'nn gagn boukou ed ek bann mizilman, e bann Indien, zot inpe rezerve, zot ed mwa. Me kretien, ena kretien, zot zanti par parol, me zot pa fer aksion ditou. Wi, sa li vre, sa ki ou pe dir la, li 100% ou ena rezon la. Zot kapav koze, me selman par aksion, non. Par aksion, pena ditou, parski zot mem, zot pa ase for. Zis koze ki boukou. Mo pa kont kretien, mo enn kretien, me mo'nn pase par bann persekision bann kretien osi dan legliz. Akoz sa, mo reponn ou kestion la pou dir ou pa abandone. Pa abandone. Kontign ou faith, parski ou la akoz Leper, Lefis, Lesintespri, ou pa la pou sa bann dimoun la. Pa zot ki'nn sap ou, pa zot ki'nn vers disan pou ou. Mem si, ekout mwa bien. Mwa, mo dir bann profet ki dan legliz, to'nn dir paster enn zafer, paster inn pous twa dan legliz. Pourvi to dir paster la seki Bondie inn dir li. Parski bann profet ki ti pe dir, balans bann mesaz. Zordi bann profet, bann inn anferm bann profet. Bann profet pena lavwa dan legliz. Eski zot konpran? Bann profet, mo'nn deza dir, mo pou redir, si to enn profet dan legliz, Bondie inn dir twa enn zafer pou al dir to paster. Pa per, li pou met twa deor. Si li met twa deor dan legliz, hi Vivi, si li met twa deor dan legliz, shake the dust off your feet, savedir sakouy lapousier de to lipie, to ale. Bondie pou donn twa enn lot legliz, to'nn fer to mesaz, to ale. To bizin dan laverite. To pa bizin legliz kontan twa, to pa bizin paster kontan twa, to pa bizin profet, bann fam, om de Die kontan twa. Si Bondie, li avek twa kouma li ti avek David, li ti kont Saül, samem ase. Eski ou konpran? Wi, mo pe konpran. Mo pe koz sa pou zot tou osi. Enn zafer ki mo pa ti dakor, ofet, ti ena enn evek ti vini enn fwa. Ou pe konpran? Aster evek la ti ena toupe, li ti pe dir tou bann madam, abiy zot bien, met zot bien, fer zot bien, abiy zot bien, kouma dir, vinn legliz. Ou pe konpran? Me mwa, kouma dir, levek la, kouma li ti ena enn lespri inpe, kouma dir, ou pe konpran la, kouma dir, inpe perver, ou pe konpran? Kan li dir ou abiy bien, ki li pe rod dir, abiy ou sexy, ki li pe rod dir, mo pa konpran. Li ti dir kouma tou bann madam fer zot bel, kouma dir. Bon, ou bizin bel definitivman, kan ou vinn dan laprezans Bondie, ou bizin abiy ou. La, si mo vini, bon, ena boukou dimoun dir, "We, kretien bizin pa met sa." E ou la, ou dan prezans ou papa, ou pe fer travay Bondie, ou bizin zoli. Ziska ou al zwenn ou galan, kouma nou dir, swa ou metres ki ou pou zoli. Non, ou bizin zoli dan laprezans ou papa. Ou bizin abiy ou bien, vinn ou legliz, montre dimoun ki Bondie pe fer pou ou. Kisannla inn dir pa met soulie talon, kisannla inn dir pa met ti rouz, kisannla inn dir ou pa met parfin? Bann misie, kisannla inn dir ou pa met kostim vinn ou legliz? E ou la, dan prezans ou papa, ou pa abiye, abiy ou bien, apart si ou mizer, ou pena, la nou konpran ou. Me si Bondie inn donn ou, ou pa zis abiye pou al zwenn kopin, kopinn, madam, misie. Ou bizin abiy ou bien, ou pa res malang dan laprezans de Die. Li toutafe normal. Li bien dir. Li pa ve dir kan enn dimoun dir ou abiy ou bien, savedir li ena lespri perver. Abiy ou bien, savedir met ou prop. Abiy ou bien, met ou ti dirouz. Enn misie, met ou ti soulie bien, ou vini. Abiy ou bien. Be, li pena nanye de move ki li'nn dir. Li'nn bien dir zafer la. Apar si enn paster, enn kikenn pe dir twa vinn dan lasam avek mwa, la to kone li ena lespri perver, la li'nn dir twa abiy twa vinn dan laprezans de Die, ki ena de move ki li'nn dir la? Ah non, li'nn bien dir misie la. Ou konpran? Non, me parski mwa, mo'nn pran li mal, ou pe konpran. Ah non, be li depan kouma mo dir ou, kan enn dimoun dir ou enn zafer. Li depan enn kikenn selman, lafason ki dimoun la koze ou pou konpran li. Me kelkefwa noumem, guys, kan nou pas par bann sitiasion, mo pa pe dir ou, hein, mo pe dir an zeneral. Koz ek enn dimoun frer, koz ek enn dimoun frer Vinesh, enn dimoun ki strese, ki depress. Mem ou dir li enn zafer pozitiv, li pou pran li an negativ. Me koz ek enn dimoun ki normal, mem ou dir enn zafer negativ, li pou pran li an pozitiv. Li depan ou state of mind, kouma li ete. Enn dimoun kapav dir ou enn zafer, me akoz ou mantalman ou depress, ou ena problem, ou kapav pran li an negativ. Ou konpran? Ou depan ou mantal. Mo pa pe dir ou, hein, an zeneral nou pe koze. Hein, frer Elvin, mwa mo kontan ou'nn vini, okontrer, mersi, mo apresie ou bann kestion, ou bien zanti, mo apresie lafason ou'nn formil ou bann fraz, napena nanye ki ou'nn koze, me si se bann gran kiksoz ki ou'nn koze, kot bann dimoun pe apresie ou bann kestion. Ou konpran? Mo pe konpran. Me ale, me, wi, mersi. E God bless. Mo pou invit, kouma to fer la, mo pou invit mo kamarad la, parski li si ti bizin inpe gidans. Mo pou fini trouv Sinwa, Sinwa. Bann lekritir Sinwa, mo pou kone ou sa. Savedir si ou kamarad pou dir mwa li pou vini net, fer mwa signal, mo pou kone ou kamarad sa. Ale, ok, pena problem. Me kifer met sa lekritir Sinwa la, ou ena non, mo pa krwar ou Sinwa, non, ou Sinwa? Ofet, mwa, mo enn tipe lor kote gaming, tousala sa. Me akoz mo met sa lekritir Sinwa la, ou pe konpran. Bien bon, ok. E aster, ena dimoun si deza an zizman, zot trouve akoz sa foto tet de mor la, zot dir mwa koumsa, me to kretien, me selman to met foto tet de mor. Ekout sa, kan nou ti al dan dezer, Bondie ti amenn enn so profet dan dezer, hein. Li dir Elijah, kisannla sa? Mo bliye, Elijah sa. Ti ena bann latet mor. Hein, Bondie inn fer latet mor vinn vivan. Latet mor pa ve dir nanye sa, guys. Wi, ofet, Se sa foto la, enn soz sa, lor bann, ou kone, lor bann video game, tousala. Wi, wi, ena tousala. Non, be lespri bizin ouver, nou bizin ouver nou lespri, guys. Nou pa pe viv dan enn ti bwat. Lemond, li vas, ena boukou zafer ki nou pa kone. Mwa mem, ena boukou zafer ki mo pa kone. Fode mo ouver mo lespri pou ki Bondie kapav diriz mwa. Si nou ferm nou dan enn ti bwat, zame nou pou reysi konpran kiksoz dan lavi. Nou pou mor san ki nou akonpli nou mision si nou ferm nou lespri. Oh, ok. Ale, mo dir enn gran mersi. Mersi ou mem. Mo bien apresie bann konsey ki ou'nn donn mwa la. Mo santi mwa inpe pli leze la. Mo kontan si Lesintespri inn reysi tous ou par lagras de Die. Me ou bien malin, lafason ou koze, ou enn dimoun bien malin. Lesintespri diriz ou bien. Ah, mersi, mersi. Ale, orevwar. God bless. Mo pa kone kouma pou tir ou, ou kapav sorti depi la, oubien mo bizin tir ou? Non, non, mo kone kouma sorti. Ou pa tro konn sa bann zafer, guys, ok? Ok, guys, bien bon, nou gagn bon ti invite, nou koze inpe, aleluya. Aster la, mo bizin, kouma mo pou tir mwa? Host, guys, zordi nou pou fer, non, cancel. Mo pa kone vreman kouma pou vinn direk la. Ok, guys, zordi nou pou fer enn zoli som. Amen. Mo pa pe reysi tir mwa lor mo bann ti kare, me nou pou al fer Som 37 e nou pou priye inpe par lagras de Die. Som 37, se quelque chose de très powerful. E vreman, nou pou priye, nou pou priye, nou pou priye. E, guys, atann la, hein. Guys, kouma mo pou tir mwa lor sa ti kare guest la, la? Go, wi, go live, profile. Ale. La, mo ena inpe pli gran. La, mo ena inpe pli gran. Joe, de, de. Ok, guys, mo pa pou gagn letan fer de grann soz, seki mo fer, nou pou priye. Nou fer le Som 37 pou nou pa perdi letan. Mo bann live, mo bann YouTubers, guys, korek? Nou pou, seki ena zot Labib, guys. Som 37. Mo pou dir zot enn sekre lor la zordi, amen. Si zot fer li toulezour, zot pou beni. Amen. Kouma pou fer sa la, guys? Mo pa pe kone kouma pou vinn lor mo paz full. Bien, bon, mo al lor la. Cancel, li pe dir mwa end live. Mo pa pou end mo live. Nou fer li koumsa, parski mo pa pou gagn tir li, guys. So problem la, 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 la. Mari problem la. La, mo revinn tipti. La, mo revinn gro. Savedir la, mo al lot kote. Ale, gard li koumsa, guys, mo pa kone kouma pou tir lekran. Som 37. Li dir twa koumsa, guys, seki ena Som 37 la, ouver zot Labib. Toule gramatin, 3 er dimatin, si to leve, to fer Som 37, to pou trouve ki pou ariv to bann ennmi. Toule 3 er dimatin, to leve, to pran enn so delo, to met delo, to met disel dan sa delo la. To pran to lame, to met dan sa delo la, to fer Som 37. E to fer Som 91 a 3 er dimatin, to bengn twa ek sa delo la. Letan to fini fer to som, to met to lame, to dir tou seki to le kont to bann ennmi, to beni to fami, to beni to mama, to papa, tou seki pou twa. To modi tou to bann ennmi. 3 er dimatin, to fer Som 37, Som 91, to met delo, to met disel. To priye lor la, to beni tomem, to beni to zanfan, to mama, to papa, to misie, to madam. Kan to fini koze ek sa delo la, ek sa disel la, to pran sa delo la koumsa, to bengn twa. Nou pou lir Som 37, guys. Sa mari zoli sa. Amen. Ne t'irrite pas contre les individus malfaisants. Amen. N'envie pas ceux qui commettent l'injustice. Li dir twa koumsa, napa fatig twa ek bann dimoun ki move. Hein? Napa anvi, savedir pa zalou. Napa zalou, napa gagn agase ek bann dimoun ki pe komet linzistis. Ils se faneront vite comme l'herbe. Savedir bann dimoun ki move. Hein? Zot koumadir lerb. Zot pou anvole kouma lerb, zot pou fane kouma lerb. Comme la verdure, ils se dessécheront. Li dir twa tou bann move dimoun ki pe fer bann move kiksoz, bann move dimoun ki pena lazistis, napa fatig to latet kont zot. Parski kan to priye, Bondie pou fer zot sek. Zot pou sek. Bondie pou fer zot anvole kouma bann glas, kouma bann gazon. Napa fatig to latet ek to bann ennmi. Kan to priye, pa'nn dir twa pa priye, inn dir twa kan to priye, napa fatig to latet parski Bondie limem pou donn twa to revanz. Bondie limem pou debout pou twa. Kontigne, guys, sa powerful, Psaume 37. Ekout mwa, Psaume 35, Psaume 37, Psaume 91. Manoj, God bless. Fais confiance au Seigneur, ena konfians avek to Bondie. Agis bien et tu habiteras le pays. To pou viv anpe. Kan to servi Bondie, kan to pa get bann move dimoun ki pe fer kont twa zot bann linzistis, to pou viv anpe. Li dir twa ki Bondie pou donn twa pei la. Trouve auprès du Seigneur, savedir devan Bondie, trouv to plezir avek to Bondie. Pas letan avek to Bondie. Mem kouma sa frer la inn dir, wi, tel, tel zafer, bann-la pe boufoni, ya, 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 ya. Mo konpran, ena dimoun zot lespri koumsa, zot latitid se boufonn dimoun. Twa, pran plezir ek to Bondie, bann-la pe boufonn twa, bann-la pe koz to koze, bann-la pe fouy trou kont twa. E, si to pe met li dan lame to Bondie, to pena pou per sa, kifer to pou per? Kan le Kreater mem pou debout pou twa, pou deblok to sime, pou ouver tou bann laport ki'nn ferme lor to nom. Selman, pas letan ek to Bondie. Trouve auprès du Seigneur ton plaisir. Il te donnera ce que tu demandes. Si to pas letan ek Bondie, si to ena plezir kan to res dan laprezans de Bondie, Bondie, li pou donn twa le dezir de to leker, tou seki to demande, Bondie pou donn twa. Amen. Remets ta vie au Seigneur, met to lavi avek Bondie, kont lor Bondie, e li pou azir. To ena enn problem, dimoun pe fatig twa, to bann vwazin, to bann koleg, to bann fami, to bann zanfan, to ex-mari, to ex-madam pe fatig twa, met li dan lame de Bondie. Bondie, se li ki pou tir twa ladan. Il fera paraître ta justice comme le jour. Bondie pou donn twa lazistis kouma ena enn nouvo matin. Ena enn koze ki dir, soley lev lor tou latet dimoun, sipa ki ena enn zour ki apel demin. Wi, ena enn proverb ki dir ena enn zour ki apel demin. Ena enn zour ki apel demin, kot Bondie pou fer twa gagn lazistis. Toulezour to pa pou pas dan linzistis. Il fera paraître la justice comme le jour et ton droit comme le soleil en plein midi. Bondie pou donn twa lazistis. Bondie pou donn twa to lazistis. 3 er dimatin, to leve. To met to delo, to met to disel. Disel, se enn trik pwisan. To pran to lame, to tranp dan sa disel la. To fer Som 37 lor twa. To fer Som 35 lor la. To fer Som 91. Kouma to fini fer sa bann som la, demann Bondie kouma mo pe begn mwa, tir tou sorselri, tou malediksion, tou bann move plan ki lediab inn mete dan mo sime. Priye, dir to beni to mari, beni to fam, beni to zanfan, ki zot reisi, ki zot vwayaze. Kouma to fini, to modi to bann ennmi. Dir, Bondie, seki pe planifie kont mwa, seki pe planifie kont mo zanfan, enn par enn to dekapit zot, enn par enn tir zot dan mo sime, mo Bondie. To priye koumsa, to bengn twa ek sa delo la, kouma to fini, to al dormi. Bondie pou donn twa bann revelasion. Dir Bondie ouver to trwaziem lizie pou to trouve ki pe pase dan sa mond spiritiel la. Bondie, montre mwa ki mo bann ennmi pe fer kont mwa. Bondie Sintespri, donn mwa enn solision kouma pou sorti kot mo ete. Kontigne. Remets ta vie en, reste en silence devant le Seigneur. Li dir twa, res silansie. Kan to fini priye, res trankil. Les Bondie koz avek twa. Alelouya. Si certains réussissent et si d'autres ont recours à l'intrigue, ne t'en irrite pas. Li dir twa, si dimoun pe fer move, si dimoun pe fer mesanste, pe met twa dan trou, si to pe priye, napa per, napa bizin ouver labous kont bann la. Les Bondie mem pou met zot dan sa trou ki bann la inn kreze pou twa la. Renonce à la colère, abandonne ta fureur. Ekout mwa bien. Kan li dir twa renonce à la colère, li dir twa pa bizin to al devan so laport, to al lager ar li, si linn fer twa dimal. Me dan to koler, rant dan lasam to Bondie, priye avek koler. Demann to Bondie to lazistis, sa koler ki to ena dan twa la, kan dimoun inn fer twa linzistis. Pa al devan laport dimoun la, to al lager. Rant dan lasam kot to priye. Avek to koler, to demann Bondie dekapit to bann ennmi. Tou bann plan ki pe fer kont twa, enn par enn bizin tonbe mor. Enn par enn, tou sorsie, tou sorsier bizin tonbe mor. Au nom puissant de Jésus. Li dir twa, ne t'irrite pas, cela ne produira que du mal. Savedir to pa al devan laport dimoun la, to pa al koz ar li. Res dan to kwin ek to Bondie. Koz tou seki to le avek to Bondie. Bondie pou fer zafer la pou twa. Mais ceux qui comptent sur le Seigneur posséderont le pays. Car ceux qui font le mal, tou seki fer twa dimal, tou seki pe fer dimal, bann dimoun ki pe magouye kont twa, tousala Bondie pou elimine. Bondie donn zot letan, apre pou eliminn zot. Mais tous ceux qui comptent sur le Seigneur, tou seki priye, Bondie pou fer twa posed pei la. Si to ena konfians dan Bondie, mem dan seki to pe pase, Bondie pou fer twa posed pei la. Nou kontigne. D'ici peu, le méchant aura disparu. Bondie dir koumsa, dan enn ti moman, sa bann dimoun ki pe fer move, pe fer magouy la, hein, zot pou disparet. Enn sel kout zot mor. To kone sa bann move dimoun, zot mal mor sa. Bann move dimoun, enn sel kout zot mor. E zot mor zenn. To remarke? Bann dimoun ki bien, zot move, zot move, zot kokin, zot viole, zot droge, apre Bondie touy zot enn sel kout. Zot mor boner, move lamor zot mor, sa bann dimoun la. Ekoute ki li dir. Tu auras beau chercher, to pou rod bann move dimoun ki vinn kont twa, kont to fami la, me to pa pou trouv zot, parski Bondie inn derasinn zot. Alelouya. Mais les malheureux, bann dimoun ki inb, bann dimoun ki priye, bann dimoun ki kontan Bondie, zot pou posed pei la. Ils jouiront, zot pou zwir lape. Ena dimoun pe fer twa dimal, ena dimoun pe fer lasorselri kont twa, ena dimoun inn dir ki tou to fami bizin mor. Ena dimoun kot to ale inn met bann baraz, li pou enn ti mama sa. Si to priye, to pas letan avek to Bondie, sa bann dimoun la pou mor enn sel kout. Napa, to pou rod zot, to pa pou trouve. Kontigne. Le méchant intrigue contre le juste. Bann move, zot vinn kont bann dimoun ki zis. Zot grins kont bann bon dimoun. Bann move dimoun, zot deklar zot koumadir bann bel tcholo. Zot vinn lager, zot vinn tape, zot vinn bate. Mais le Seigneur, me Bondie riy zot. Sa bann move dimoun ki panse la, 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 tou seki zot kapav, zot kapav fer. Pa pou ena reperkision. Zot, Labib dir twa, Bondie depi dan lesiel riy zot, parski Bondie kone ki zot zour pe arive. Tou bann move dimoun, tou bann move dimoun. Bondie kone ki zot zour, Bondie derasine. Mo mem par mo bann experyans, mo'nn trouve tou seki vinn kont mwa. Hein? La, ena ankor pe vini. Sa osi pou ale biento la. Tou seki vinn kont nou la, kont mwa, kont twa, si to priye, to pou rod zot, to pou nepli trouv zot. To pou rod zot, to pou nepli trouv zot. Kontigne. Les méchants tirent l'épée, bann mesan, zot tir bann lepe, zot tape, zot bate. Amen. Zot tendent leurs arcs pou abat bann pov. Savedir bann move. Hein? Zot fer domine ek bann ti dimoun. Zot fer domine ek bann ti dimoun. Zot panse ki tou letan pou parey. Me pou ariv enn letan kot Bondie, to pou rod sa bann dimoun la, to pa pou trouv zot, parski Bondie inn derasinn zot. Les zot fer dimal. Twa, res dan laprezans de Bondie, priye. Zot zenerasion pou uproot. Napa pou ena zot zenerasion, to pou rod zot zanfan, zot tizanfan. Napa pou ena, tou pou mor. Labib dir twa, priye. Les méchants tirent l'épée, zot tendent leurs arcs, zot abat bann pov, bann malere, zot touy bann dimoun ki dan ledrwa, zot touy ceux qui suivent le droit chemin. Mais leur propre épée leur percera le cœur. Li dir tou bann dimoun move, tou bann dimoun ki zis, zot vinn kont sa bann dimoun la. Bann dimoun ki ena pouvwar dan lame, telman zot, pa tou, ena kapav sinser. Me bann dimoun pli boukou ki ena pouvwar, zot vinn kont bann ti dimoun. Zot fer tou seki zot le kont bann ti dimoun. Bondie riy zot, parski Bondie kone ki zot ler pe vini. E bann la dir, e Labib dir twa, hein, Psaume 37, le verset 14, bann move dimoun tir zot ark, zot tir zot sab kont twa. Me selman, sa sab, sa kouto, sa lepe ki zot tir kont twa, kont mwa la, samem pou rant dan limem. Eski to konpran? To bann ennmi, seki fer kont twa, ena reperkision. Tou seki to ennmi fer kont twa, si to pran tou seki arive, to met sa dan lame to Bondie, ena reperkision. Nou kontigne. Psaume 37, le verset 16. Le peu que possède le juste. Labib dir twa, mem si enn zis, li ena enn tigit, samem ki ase. Me bann dimoun ki kokin, bann dimoun ki pov, e zot posede. Bann dimoun ki kokin, e ki, par exanp, zot kokin, zot fer ladrog, zot fer dimoun mor. To konpran, sa bann dimoun la, kan zot gagn rises, li pa vo nanye. Sa rises la, li pa vo nanye. Labib dir, prefer to ena tigit, me sa tigit ki to'nn gagne la, to'nn gagn li avek Bondie, avek enn leker drwat. To'nn travay drwat, to'nn travay, to'nn trime, to'nn gagne. Opre bann dimoun ki kokin, ki fer ladrog, ki fer tout soz krim, apre zot gagn boukou rises, li pa vo nanye devan Bondie. Car le pouvoir des méchants, bann move dimoun, zot pouvwar pou brize. Mais les justes ont l'appui du Seigneur. Ekout mwa bien, preferab to ena lapwi, to ena Bondie so lafors a to kote, ki to ena enn ta dimoun ki magouye ansam. Enn ti mama, zot pran kas, zot kokin kas. Zot pran to kas, zot kokin to kas mem. Apre zot zwir. Les bann mesan ki pe zwir la. Zot deza trouve sa? Bann dimoun ki kokin, zot al vakans, zot al isi, zot bann laba, e kan zot fini, sa lamor ki atann zot la, sirtou si zot gagn zafer ek bann dimoun ki priye, sa lamor ki atann zot la, enn lamor orib. Bann move, zot mor enn lamor mizer. Bondie, li vey lor bann dimoun ki zis. Zot eritaz pou reste pou touzour. Kan David inn mor, Salomon inn pran letronn. Amen. Get par exanp, Navin Ramgoolam. So papa inn mor, me li, li'nn pran letronn. Jugnauth, so garson inn pran letronn, me li pa'nn fer bien. Akoz li pa'nn fer bien, opre so bann zanfan ti pou gagn tronn la, li'nn perdi tronn la. Eski to konpran? Kan Bondie donn twa enn kiksoz pou to zere, si to pa drwat, to pou perdi li, lerla Navin Ramgoolam inn regagne. Eski to konpran? Nou kontigne. Li dir twa, si to zis, to leritaz pou reste, to zanfan, to tizanfan pou beni. Si to krwar dan Bondie, to fer travay Bondie, to zanfan, to tizanfan, to tipti tipti zanfan pou beni. Amen. Ils ne seront pas déçus. Kan zot gagn bann maler, zot pa pou desevwar. Dans leur jour de famine, kan ena bann povrete ki vini, kan ena bann povrete ki vini, Bondie zame pou les to fami san manze. Parski to'nn fer bien akoz twa ek mwa, nou'nn priye sa vre Bondie la, nou zanfan, nou tizanfan, zame pou mor ar fin. Parski Bondie nou les enn leritaz, Bondie pou les nou leritaz beni. Eski to konpran? Guys, nou pou fer zis Som 37, apre nou pou arete. Li dir twa, bann mesan pou perir, bann ennmi du Seigneur, semblables aux fleurs des prés, ils s'en vont en fumée. Bann ennmi pou to bann ennmi, bann move, zot pou perir. Guys, net get inpe otour twa, tou bann move dimoun ki kokin kas dimoun. Tou bann move dimoun ki anrisir zot par bann povrete, bann kas bann pov. Zot gagn malediksion, leker dimoun fer mal. Kan dimoun zot leker fer mal lor twa, to'nn kokin zot. Sa bann dimoun la, zot zanfan, zot tizanfan, zot ena enn lavi, kouma dir twa, maler, enn malediksion repoz lor zot. Samem dir twa, napa kokin dimoun pou ki twa to anrisir twa. Malediksion dimoun li porte sa, guys. Malediksion, si to merite. Ena dimoun par zalouzi, zot donn twa malediksion, parski zot trouv twa korek, zot pa dakor. Mem to prop fami, mem kan pou trouv twa korek, zot pou fer lasorselri kont twa, parski zot pa dakor ki to korek. Sa bann malediksion la, to kapav kase. Me ena bann malediksion kot to kokin dimoun pou to anrisir twa, zame to pou reisi. Malediksion dimoun lor twa, enn lot zafer sa, leker dimoun osi lor twa, pa fasil. Le méchant emprunte, zot bann move dimoun, zot pran kas, zot pran kiksoz ar twa, zame zot pa rann twa. Me bann zis, zot zenere, zot donn twa. Kan to demann enn kikenn ki ena enn bon leker, enn zafer, sipa enn kas, to mank enn pe manze, zot pou donn twa. Me bann dimoun ki move, zot pou dir twa travay, apre zot pou donn twa enn bouse manze. Eski to konpran? Li dir koumsa, tou seki Bondie beni pou posed bann pei, pou posed zot pei. Seki Bondie modi. Si Bondie beni twa ek mwa, nou pou posed pei la. Savedir tou seki nou fer, nou pou reisi. Me si Bondie modi bann dimoun, zot pou elimine. Le Seigneur affermit pas de l'homme, il prend plaisir. Li dir twa, Bondie, li get to leker, li gete kouma to kondwir twa. Se enn tes toulezour de nou lavi. Par nou reaksion, par lafason kouma nou viv, Bondie pou deside, swa li pou donn twa enn leritaz, swa li pou modi twa, swa Bondie pou beni, swa li pou modi twa par to fason ki to ete. Li dir twa koumsa, si bon, s'il vient à tomber, ne reste pas à terre, quand le Seigneur le prend par la main. Savedir si enn dimoun, Bondie beni enn dimoun, zame to pou tom ater. Mem si to tonbe, Bondie pou elev twa. Kan lame Bondie lor twa, samem ki to bizin. To pa bizin sipa komie kominikasion, komie kouma backing. Non, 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 non. Backing inportan si to ena, li bon si to ena, si to pena. Si lame Bondie lor twa, samem ase. Ki serti to ena enn ta backing, to ena enn ta gran dimoun, me to pena lame Bondie lor twa. Sa ki inportan, si Bondie so regar tourne ver twa, konsider twa ki to pou reisi dan tou seki to pou fer. Nou kontigne. Li dir twa koumsa, mo ti zenn, aster la mo'nn vinn vie. David dir, mo ti zenn, aster la mo'nn vinn vie. Me tou seki kontan Bondie, zame mo'nn trouv Bondie abandonn zot. Seki worship vre Bondie la, zame Bondie pou abandonn zot. David dir, mo'nn trouve, parski David mem so lavi ti enn testimony. Li dir ki zame, tou dimoun ki kontan Bondie, zame zot zanfan pou mank manze. Zot pou beni toultan, zot pou ena enn lakaz lor zot, enn twa lor zot latet. Toulezour, toulezour, Bondie pou beni twa ek to fami. Si to met to krwayans dan sa Bondie la, toulezour, Bondie pou beni twa ek to fami, to zanfan pa pou mank nanye. Si to pratik lemal, si tu fuis, non, si tu fuis, si to pa fer lemal, toultan pou ena enn demer pou twa pou touzour, parski Lesegner kontan kan to respe ledrwa. Li pa abandonn so bann fidel. Zame Bondie pou abandonn twa. To fami pou abandonn twa. To madam, to misie, to zanfan kapav abandonn twa. To kamarad pou abandonn twa. Me sa Leternel la, zame, zame li pou abandonn twa. Mem zot tou inn pous twa, me sa Bondie la, Leper Zeova, Zezi e Lesintespri, Leternel, Leper d'Israel, zame li pa pou abandonn twa. Il les garde pour toujours. Alelouya. Me bann move, zot desandan pou elimine. Bann zis, zot pou posed lepei. 5 minit. Bann zis pou posed lepei, zot pou abit definitivman. Mo pa kot malagay, se enn mo mo mama pe dir mwa nou ale. Le juste médite ce qui est sage. Bann seki zis, zot medit bann bon zafer. Zot enons le droit, car l'enseignement de son Dieu, seki gard lansegnman de Bondie dan so leker, so zanfan pou beni azame. To zanfan, to tizanfan, to tizanfan, to tizanfan. Mem twa to'nn al anba later, Bondie si inn dir twa to pou beni akoz twa ek mwa nou worship sa vre Bondie la. Nou zanfan, nou tizanfan, nou tizanfan, zame pou mank manze. Guys, Ismael, se bann desandan de bann mizilman. Letan Abraham bizin les Ismael ale, li pe sagrin. To kone ki Bondie dir? Li dir Abraham, pa gagn traka. Ismael, mo pou gete kan li ale. Samem inn vinn enn tribi de bann mizilman. Li dir koumsa, Abraham, mo pou beni Ismael, li pou ena tou. Si to get bien, 95 % bann mizilman zot ris. Seki Bondie inn promet Abraham, Ismael se zenerasion bann mizilman. Preske tou mizilman zot ris. 95 % bann mizilman ena biznes, parski Bondie inn promet Abraham, Ismael, so desandan pou res, pou ena tou. E se vre ki bann mizilman, se bann dimoun ki bien kale, bann dimoun ki bien organize, parski Bondie inn fini promet Abraham. Mem si lapromes li ti vinn pou Isaac, me Ismael, Bondie pa'nn abandonn garson Abraham. Eski to konpran? Nou kontigne. Bondie, mem Abraham nepli la, me so bann zanfan, tizanfan, tizanfan de Ismael, e zot ankor ris. Parski Bondie, si li dir enn zafer, li pou fer li pou twa. Si li dir li pou beni to zenerasion, li pou beni li, to pena pou per. Eski to konpran? Si tu comptes sur le Seigneur, si tu suis le chemin qu'il te trace, il te fera l'honneur de posséder. Bondie, si to swiv Bondie so konsey, to pou posed lepei, to pa pou mank de nanye. To pou trouv bann mesan, tou bann dimoun ki vinn kont twa, kont mwa, pou bizin elimine. Amen. La, David dir, mo'nn trouve kouma bann mesan zot drese kont bann bon dimoun. Me selman David dir, mo pe rod zot aster, mo nepli trouv zot. Le Seigneur sauve les justes, il est leur refuge au temps de la détresse, il leur vient en aide, il les met à l'abri. Psaume 37, toulezour, guys. Nou pou priye inpe, mo pou bizin ale akoz sa. Ki Bondie beni zot, nou priye inpe. Au nom puissant de Jésus de Nazareth, ki Bondie pou dan zot kote, ki Bondie li dan zot faver, dan twa, dan mwa. Kouma Bondie inn beni David so bann desandan, ki Bondie pou beni twa ek mwa, ek mo frer, nou bann zanfan, nou bann zanfan, tizanfan, tizanfan, tizanfan. Ki nou bann zanfan zame pou mank manze, ki nou zanfan zame pou mank kas, ki nou zanfan zame, zame pou al tal lame devan dimoun. Zordi, au nom puissant de Jésus, ki to zanfan, ki mo zanfan, zanfan zot pou beni, ki mwa ek twa nou pou swiv le semin de Bondie, ki zame Bondie pou lev so lame lor nou, ki toultan Bondie pou akonpagn nou kot nou ete. O nom pwisan de Zezi, ki nou bann ennmi bizin elimine, nou pou rod nou bann ennmi, mwa ek twa. Nou pa pou trouve kot sa bann ennmi la ete. Tou seki'nn vinn kont mwa ek twa, tou seki'nn konplote kont mwa ek twa, tou seki'nn fer move kont mwa ek twa, o nom, 2 minit ar twa. O nom pwisan de Zezi Kris de Nazaret, enn par enn pou bizin elimine. Kan mo fer live kouma gard, samdi mo fer live. Alor, kan mo mama sorti, mo dir li mo pou fer enn live. La, kan li pres mwa kouma, mo pa kontan, parski dan samdi mo fer live. La, get, get twa gro lizie pou to pres, prese. Mo pa kontan kan dimoun pres mwa kan mo priye. O nom pwisan de Zezi Kris de Nazaret, mo rann twa ki Bondie vreman li beni to zenerasion, beni mo zenerasion, kot nou ale, o nom pwisan de Zezi, ki nou bann ennmi, nou pou rod zot, nou pa pou trouv nou bann ennmi, nou pou rode, nou pou nepli trouve, o nom pwisan de Zezi. Tou seki'nn kokin nou, tou seki'nn fer nou dimal, tou seki'nn fer piez bann trou kont twa, kont mwa, alelouya, o nom pwisan de Zezi, Bondie pou eliminn zot, Bondie fini eliminn zot zenerasion. Tou seki pe rod fer nou dimal, tou seki pe konplote kont nou, nou minister, nou travay, nou fami, o nom pwisan de Zezi, Bondie eliminn zot depi lor sa later la. Amen, amen and amen. Bondie, bon, guys, mo oblize ale. E savedir, demin kapav mo pou fer enn ti live tanto, nou pou priye ankor, parski demin, guys, ekout mwa bien, demin mo pou met enn sesion zis de priyer, mo pou zis priye demin. La, nou fer enn ti konversasion, mo lir Som 37, demin, se enn sesion de priyer, parski tou bann dimoun ki'nn fer nou dimal, tou bann dimoun ki'nn konplote kont nou, tou dimoun ki'nn kokin nou kas, tou dimoun ki vreman zot move, nou bizin priye kont zot. Demin, mo met enn sesion de 8h30 a 9h30, 8h30 a 10h, nou pou priye. Amen. Nou pou priye kont nou bann ennmi demin. Amen. Nou pou priye kont nou bann ennmi, kont bann kes lakour, kont bann avoka ki kokin kas, ki pa fer nou travay bien. Nou pou priye demin o nom pwisan de Zezi. God bless you guys. Pas enn bonn sware. Demin, pa bliye, ena lapriyer. Ale, bye bye.